Hello kabri takte bukuk song tiren katal video norona hai malam sogo tamin kanke song takisa video rok no system tai juda khama khakya tamin ke akin ke sos marok na ya ke tabuk sos mama na kha tan bai kake norok bai kisa nukjai kok sana rok lajo do kahani bagai sos ma mana kha kanor kan video no sadagai tong khanke subscribe khair di hangka song wak dikanke sung bahake sung riui sung bini ai manai sung tabo bu phangkai thangkai thachukono kai thangkai sung bini bu thaino sung masana na hangka sung baba hai bu phangkai thangkai thachukno sung baba hai kai thangka sung bu thai tatina masa sung abno sung soi mana nanga tabuk sung busuloini asajak bu phangno kai re khangka sung doi masaya hai diba hangka sung tabo bono kolop khalayoi sung bono buni kolop khajak kai re phake sung bono sung dakten masau koba haino sung bo tini wagri khangke sung bahke sung buni se sakang agoi manai buni se sakang sung bahke truk kasoi manai sung abose sung tabo manai nai kahani bagai no sung bahke sung wakno riwi sung bunse truk sakang aguk nai kanai abono sung saimala nang bakthang sung tabo wak masa riwo mangai jorati ri busini poribar khajarago wak mangai hengka norok angbo to blaino chugya hani baga ani wak rokna ngas kabang phunugui manyako tamke buskangni salogo ang norokno ang busuk jorti kabang khai riwi man ang abo norokno phunuknai hengke tabuk tani mangai no tongo wak juk masa genda bujuri masa narakjak hengke tabuk ang o wak no koros khlari bar khangke tamo ang aro joto wak juk no ang naraknai hengke tabuk pasta phono wak juk asaikha hengke o pasta no ang naraknai hengke ang o bahke no truk ani wak rimani no ang kotor khanyani abo kaisa ani musumani ani kaisa target nasiksa hengke khapni takte bukokso hengke sung tabuk 4 mas hoite 5 mas ni bisingono sung 60-70 kg ke sung karoi phalani hengke tamo sung vitamin injection rana nangnai tai liver ni injection rana nangnai hengke sung abono sung 2 mas sung starter sarna nangnai 2 mas sung starter sarnai erpore sung guruwar abo bono sar ka nini wak no bo grut khlai chitalangnai dakti toronai hengke sung abono 2 mas sung sarnai hengke starter 2 mas guruwar 2 mas tei finisher bo sung 2 mas ar khangke chini wak 100 kg 6 mas ho kawi thangnai hengke sung o finisher hengke sung tani bagi sarna nak kangkai chini wak ni mangso hiliknai wak bo uzun gobang hiligui thango kahani bagi no sung finisher no sung sarna nangabo jotono Godrej company obang sung bunse sakang dakti phalnani bagi sung o Godrej company no sung sarna nango tani kangke sung saimano sung starter sar khangkano chini wak komse kom no 30 hoite 35 kg kawi thanai 2 mas ni bisingo hoite 40 kg phonugui thangmano nung vitamin injection nini liver ni injection rajak khangke 35 kg sakapon kawi thangmano han bagai nung afro guruwar sar khangke nini 60 kg 70 kg kawi thangnai afro kana nung anga sigrang sabailiya ani wak komno 70 kg kawi tokane ang target khajanke ang aro finisher sung sar khangke sini wak rokno sung dakino self phaimanai kahani bagai ang rok tam saka sung buphang busuloino sung kainasai sung kolop rojak no kai khangka sung datin maso mahai sung obono bahaino sung gunda beri yagoi sung bisi baire khangke sini dakino माबायदि sung income sung mane painai hengke khapni takte bukuksong norokno buskang tebo ang video kotal norokni thani tobi khaina
norok thaniwa ang saya sugia sajak tongke ang map sano norok ano map khebdi sung bahke sung wak rok ni riwui nok ni khangwa sung bahke sung inam khai manai engka sung komsa kom no pasta rok khon sung edi khangke sung mas sung 2 maso wasa 2 maso masa obaike sung phalai tongman nung judi sung wak bar na musumai to khangke nung 1 bosor no nini wak busani makhang nugui thangnai nungka 14 maso hangkano nung phalai se mani tongkha wak busa ke khabni takte bo khukchang osokno tinini bagai jotona hambai tei khulumka.